Hvað er í gangi hér? Er bara henda lussi? Já, deng, dang, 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 dang. Skil ekki orða því, svo segir. Ekki orð. Er bara henda lussi? Já, ekkert svona, góða mín. Og sjá þú svo sómaðinni því að mæta. Ég sagði honum bara að taka því rólegi í dag, en hann vildi endilega að mæta. Jæja, Siggi minn. Bara að fara að drífa það heimur. Þú ert greinleika mikið lasin. Þeir ræmi pepperoni og svampar, nú. Pepperoni og svampar? Já, ert þú hérna veikur maður? Hvað er ólukkan er þú að gera hér? Ég segi svampar, ekki túskkoskar. Þetta mátti að snöitt. Nú er megavíka Dominus. Ciao!